ta la eson alam ako nangliphan penang kachethang do. Labangso Jamuna aroi. Nangli non dobom ma, non dobom si labangso a-bridge non penang an 80% an ketang alo si damlong. Lasi labangso bridge alam aphuthak nang thai ka. Athema labangso bridge jongsi tanglo pute Lanka ta dak pen ke tebokpiklo. Oh, Hojai ta tebokpiklo, ilitum ke Hojai Lanka dam nangji ta pu Doboka pensi dam nangji. Ta non abang ke dak Volongkom Aji pen ta 20 minutes te kele. Lasi labangso project aphuthak nang thai ka. Lason kali ho, nangli kematha, kali long ateng ke kali la. Oh. Isi abang ke itum East Karbi Anglong ke biggest river lo, Jamuna River ke. Oh, kalang. Laso athak isi bridge selam bo. Oh. Ke pangcheng ke ha, ini Khorsing Ingti ahut pen le he. Oh. Alang CM ta un-edetlo. Minister 15 years ta un-edetlo. Oh. Lapen aphi tu ke ilitum Bidya Sing Engleng ta ningkan krepho lo, ta government PPNA policy chini-edetlo. Chokchedetlo. Lapen ilitum MLA lo halaso ahut ke Sum Ronghang, alangli MLA ta chokchedetlo, montri ta dolo, dobom ta chokchedetlo. Lasi ta laso Samaguri itum Jamuna River athak, langroi athak, laso Chomna langroi athak. Dinglen adolong, adolong. Laso ke abang ke selam kenangsot. Lale la kave ajoine si non itum Guwahati kedam pu non others district pen district along kechedam kechelat. Lapen itum inside the district itum North East. Kete East Karbi Anglong like kosonlo Phuloni, Langhin, Korkanthi, Mahamaya, lahai kadokave. Laso chedam la only the communication laso abang ke la Jamuna River. Laso Jamuna River. Laso dolong anchot lo kechedam chevai ta. Laso dolong si itum ke klemkledetlo. Oh. Lasi non neli initiative enlo, Doctor Biswa Sarma alangli laso nangchedon pensi non laso scheme dengthu pamelo. Ako revise thu pamesi non dolong ketangpo. Oh. Within this month, oh, complete po. Oh. Dei, la complete lo pulote anpar ke penang rat atum akejoi van dopo. Beha bepar ma. Oh, yeah, business, just like business. Bepar pen chenglo, school, college pen chenglo, lapen others, any activities ta itum ini. Laso communication ke super. Oh, kalang, kalang, kalang. Laso abang ke. Oh. Lasi lale, lapen non mo pen, mo pen nangli pubom Langpher to Diphu, oh, via Lumding Road. Oh. Langpher to Lumding, Langpher to Lanka, oh, Langpher to Hojai, Langpher to Nilbagan, Shankarnagar, Nilbagan, Langpher to Shankarnagar lahai. Laso road communication within the 20 minutes angbong pali la, jitu itum 2 hours lagi. 2 ghonta. 2 hours angbong si ilitum ke to 20 minutes pen le-etji. Oh. Lasi non, lasi, oh, kethom a-bridge itum aphan nangji, lasi laso alam ke already ke propose tang. Oh. Proposal tang kita. La corona ajoine si, ya, mo next year April achiklo aphi le lahai proposal nang submit na. Nang proposal submit le. Halaso le laso puthot laso dengpo na, klem na. Non ko ke la corona ajoine ko. Lasi government ta un-edetpo. Pusi halaso Doctor Himanta Biswa Sarma ke PWD minister lo, pusi nangthan daklo. Je monit April pen le kam klem. Non ke un-elo. Lasi April ke already gone, non, kalang. Ne ning thelo. Laso chiklo pen long-et pu lahai ta. Oh. Lalo pulote itum Langpher so ke ma pede cycle, motorcycle chihum nokpo, Lanka dam rai. Oh, la. Nanglitum ghonta isi aphrang pen Diphu pen nangbardet ta, ghonta isi aphi mek dangdet pen, anchudet pen ta, nelitum ha Lanka along nangkokok. Nanglitum Hojai along nangkokok. Nelitum ke lalo. Kali mepiklo sir. Lapen, lalo sir, isi alam nelitum Karbi Anglong Live pen akarjong atum ma lalo. Anuttin ta aleng thike mani atum tema. Pen political along kecherapdun pen MAC ticket longdet pen EM long asonte, ba EM longdet pusitame department mesen long asonte pusi akemang dolo. Lasi nangli ahin pen sitame opinion drawback do ma nangli ahin? Pi apotsi nangli EM? Neli ke chipindang ingtung o mat, chipindang abang do mati neli ke, dei. Lasi bang kaprek kaprek homosti development ta neli ke dunpik mati. Oh. Team Karbi Anglong hoi la every week ta program do. Oh, do, nangphan nangtheklong. Constituency wise ni do, do. Tour damdam do. Do. Kedun tin amei ta do. Lapen every constituency along ta interior, remote area tin tum damdam. Alangli Tuliram Ronghang kehai pen do. CM sir pen, laso abang itum, so initiative itum do do mati kai. Do, do, do. Chelang nam na lo, neli choklan thekthe, ningje boisi, hadak do do, de dap de lang, chok chelang ko ining kipung ta do, ining kipho ta, kipho phi ta do do. Do, do, oh. Antar langdun lap ko hedi. Oh. Hai. Kali, ne along ta ekdom TikTok. Ne along ta ekdom mesen. Oh. Lason jade. Oh. Ning chetheklong. Koi, coba de nangtum Langpher jui ta de. Nelitum nangli progress report nelitum chinilo. Jui de Langpher jui de. Ekdom nanglitum ke dam pame de he. Oh. Chepang hu de na. Ke de pe, nangtum ta chepang hu de ta he. Lason si dak do. Lasi neli ke hadak pen, dak homosti asor pen chepadang nang he. Itum ke Sangma arat aram asonsi tovar pachehing thip lo wale. Uku he. Lasi setame non keklem nai dolang. Dolang. Sapsut dolang. Non ningkan isi hini abang neli apor along pusonte rat akenangsot amili pachetang la unji pusi neli ning chethe do. Lang dolang, me kechetang la mati lo de. Lapen non rat atum aphan la duwok arat atum do, ahem arit lason poka kali ya he. Lasi non 6000 ahem nangle. Oh. Lasi 6000 ahem pen itum non 3000 bala chipin ta tanglap, chetanglap. Oh. 6000 pen 3000 itum ke kevoi nangpo. Oh. Ta mane within few years angbong adi mane sakuri longlo. Mane ke pine pine loan longlo, pine mane ke kheti, pine ni as, pen adi. Latum develop lo. Lahai atum ke non ke hem pino lo. Ahem ta nang ador so gari ta do side lo. Poka hem ke chikim ta do side lo. Lasi la 6000 non sanction adi poka hem he. PMAY ya. Laso nang sanction ke dak ke nelitum ke kevoi thu nangpo. 6000 pen 3000 ke. Oh. Lake 3000 le pi nangtum ke chetanglap. Oh. Oh, laisi do laso dolang. Lake pachetanglap he. Just, mane nening ne kedo abang non ningkan isi ne apor kenang kangtung abang kalilo. Mane lahai rong asor la kedo arat atum lahai hem kekimpi atum hedi. Thikadar atum aphan lang pali. Kalite nijok ong ni edampo poisa hem det. Pini pharkong thengpi plak dak dak po kiri, window khirki logai chokpo, chingho yon pini bak poisa ne lo, klop lang di. Ting ta japlap, nani ni low quality ating logaipo. Anke la hemepi ba keduk, Karbi atum ke, arat atum ke, thangta chipu thekthe. Lasi non ne kedo, resek jongsi rat atum hem longlap lo pute ahum tin ta me-et nangpo. Oh. Kali so ne kedo ta account ta block lap ke. Oh. Neke ningkan itum le account ta block. Poisa longle, ahem tangte le poisa pine ko. Oh. Rules ateng ke installment. Oh, kalang, kalang. So, installment en bomlo, nangli pocket pen khoros nangne, laso poisa pen nang ita, cement, yang pima, rod, thengpi nang lamo ikpo ja. Government policy ke. Anta nelitum abang laso abang ke practice udah di, practical lo abang ke gondogol la. Chokche. Hala staff angbong ta mission atum ta dokok lo. Ingno atum ta dokok mati. Anke la beneficiary atum an chongthui wai wai po, sui po kuri wai po, poisa nang det. Je lahai problem do. Kalang. Anke nelitum ta langdun ta thekthe. So best ke account block la bai. La beneficiary atum ahem kimpi tekang dalo pulo tangte, lale halatum sui enam setame hala account poisa ulai dam bai. Amat non laso practice memang non ke Karbi Anglong 26 constituency ta lasonsi do, all block song ta son block la. Account block chek chek. Lasi non abang ke kam klem do. Rong asor di hem so longlo. Kalite laso poisa chukpo, avelo, ahem avelo. Chodat po. Kalite ko mane la, ahem ko mane mobile chenamdetpo. Color TV chenamdetpo. Hem tangte dong ke. Nang ke lake avelo. Hem patang wa, poisa chipor la ave. La kali. Laso pusi adi, lapen non lang ta, mane Ghar Ghar Jal pu laso. Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission. Laso abang non langdun tame ningje. Non langkha ta neli langdun bom he. Lasi kute Karbi Anglong service 26 constituency tadi. La lang chelangdun pamelo tadi. Ilitum another 10, 20 years ke no problem. Non chelangdun pame nangpo. Sorkar abang batai batai nangpi baru de. De, lasi la non chelangdun pame nangji, neli pen chenglo, nelitum elected do-an. Lapen nelitum workers do-an, lapen rong social activities organization do-an ta lang chelang lagi. Lo. La klem tangdet karju aphi RTI mari lang chot ke lang ke positive, constructive kali lagi. Itum constructive isi itum kadokave ta cherapdun nangji, chetudun nangji. Lasi la RTI activist atum ta first la side along activities mane pilo kam kelangdun chokche pachokdun tangsi me. Bi. Lale ha. Lasi lahelo. Laso abangsi kadokave ta klem nangpo. Ante lalo, itum apor alam ta dopo. Lasi nangliphan kejutsi, non MAC election nangkele. Nangli ke National Party alongsi do. National Party along pulote, kaita high command alam ta do. Lapen ticket last moment ma aphansi piji ma, ma aphansi pipe ma. Laso abang kaita isi thakri ason do. Lasi nangli ahin pen kopi tong mathanji ne laso tha. Jongsi ticket longle pulote nangli independent pen thurji ma. Mate pine nangli matha ason do ma. Mane mo pen chethanlo rat nephan, rat petrol ke rat nephan arpu nangpilo. Lasi high command, nelitum kipu high command, neli high command pupe he. Ta nanglitum kipu high command. Apu pen bang nangvaipilo. Choice ke rat atum lo. Pen result ke bang pen. Ilitum pamanji mati rat. Oh, rat pen. Lasi rat arpu nangpilo. Halaso arni tangke neli ta, laso arpu nangpi, nangpek ateng pen neli ta, laso responsibility ke nangklemlo. Angbong beng pa lai korna laso alam sole. Oh, nang. Lasi non sitame laso arpu nangpilo pote, rat atum laso arpu nangpithu pote neli ako chepatu kenang. Oh, kalang. Ne ajo nanglo kam klem nangpo. Nang. Ajo torchlight pensi tovar lang nangpo, hem lang nangpo. Keso guli pen chenglo. Kadokave, rat akam ajo pupe, alam pupe, pen nangpo. Ako rat jongsi ba mate nelitum methang la, political la, do party ahin pen, committee ahin pen jongsi, non phong, anu kaprek aphan kaklem thu sina. Nangli sang thap pote neli sang longpo. Lalo, lalo. Neli sang longpo. Nelitum non ke, nelitum ke ahok pen alam ke, kecho kejun ta dak pen ke cheteng ni dak titi. Ajo ta ke badi isi ni ke coba kachethan kachingmung titi sele pen chenglok ke pachunji. Laso planning kadokave practical. Kalang, kalang. Mo. Neli det kali kadokave lasi all round, 26 constituency ta mane more or less development ke picture ke klanglo. Klanglo, klanglo. Lasi pen hala 5 years kali, 2 years angbong de lake. Athe kadokave ta la corona si kadokave ta pasung laplo mati. Kalang. Ilitum council aphan dorma kachipiji ingnut bak apion aphan dorma chipi aphan ta ilitum 2 years ke 10,000 ba 20,000 collection dori. Pen masi loss lo mati. Hem pen ke parlo pote COVID protocol la-an lo. Arrest nangpo, sap nangpo, theng nangpo. Lalo mati. Hem pen masi parlo lele. Except particular laso COVID, kopilo warrior. Oh. COVID. COVID warrior laso. Oh, latum doctor and staff. Oh. Latum aphan cho, lapen nelitum aphan bang, la rat atum aphan cholongle cholongle laso kecho kejo lapen mu adi, time to time lapen padamlo. Dak tu sita na ta reason lam jadi. Lapen kaprek ke neli nani ne don rap sita ke pai ve. Lason, apor ahut pen masi ningkan hini masi klemlong cholo la 26 constituency atum ta. Oh, laso ateng ke picture abang ke klanglo. Ne pupe develop lo pupe. Sitame change ke do. Change ke bang. Change. Non nelitum langtha Diphu ta chelangtha. West Karbi Anglong ta chelangtha. Ba nanglitum along kaprek kaprek small small town along ta chelangtha. Kalang. Change lo. Change lo. Within 2 years. Last 20, 30 years. Chit pen pangbar un-e, change la 2 years pen compare un-e. Lasi neli develop lo pu ne pupe. Develop pik nang la, plan pik nang la, dopik la. Non 26 constituency along, sports complex 10 crore, 10 crore pilo. Lama ke infrastructure. Di, ante ladak kosonsi itum, dak pen itum kosonsi utilize. Kalang. Itum ove kebi atum aphan kosonsi dak kepanduji ma, kepaklemji ma, kosonsi ladak itum thekser thekser ba thekthe rong asor riso ejang atum aphan, osomar atum aphan seta ove kebi atum aphan kosonsi dak ason ason football punon lahai kosonsi kethanji ma, pathekji ma. Laso culture, sports culture kosonsi itum ponji ma. Non la dolang, laso angdeng dolang. Dolang, dolang. Hem ke itum kimlamlo. Dei, dei anat itum la koson indoor. Indoor ta itum dei anat de. Indoor jam agen ke. Kalang, kalang. 24 hours lo mati. Kalang. Facility dolo kadi. Kalang, kalang. Right? Te sir, la infrastructure si do cholang. Te sir, la pen next responsible abang ke aro dolang. Lasi nelitum non 5 years complete lo. Aro neli leader kalilo. Along pen 26ta homosti ta aro apor asar abang lo, koson nelitum amang me, dream abang ke full fledged nelitum rat aphan paklang longpo. At least 2 years bak aro time dolang koson ke. Full fledged nelitum dream abang ke rat aphan paklang longpo. Sir, nelitum sitame Karbi Anglong Live pen sitame nangtum aphan akejoi nangpajirlo. Ansose labangso apor nangtum aphan ansose mesen apor nangpatang thekji. Lasi nelitum ta apor alam do, lasi nangli puthot nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan labangso chingki chethan ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirsi, pen ansose rat aphan akejoi pajirsi nelitum labangso chingki chethan ajai mek along si tong kardom.